Hello everyone! 皆さん、こんにちは。Welcome to the next event in our Raising Global Citizens series. はい、私たちの育て地球市民シリーズ、この回にお越しいただきありがとうございます。My name is Louise, and I will be the MC today, and I'm here today with Keiko, who is providing language support. 私はルイセです、今日の司会をさせていただきます。そして、通訳のケイコと一緒です。And today's special guest is Yenchen LEE, who will join us from Taiwan. 今日のスペシャルゲストはリー・イェンジェンさんです。台湾から、ご参加いただきます。And we're going to talk about some of the many things that Yenchen has been involved in, both professionally and through volunteer work and so on. 今日はですね、彼女が携わってきた、プロとして、そして、ボランティアとして携わってきた、多くのことについてお話しいただきます。As always, feel free to write comments or questions if you have anything to ask. But otherwise, just lean back and enjoy the program. いつものように、コメントやご質問などありましたら、どうぞお寄せください。そうでなければ、どうぞお楽しみください。Alright, let's invite Yenchen LEE to the studio. はい、ではリー・エンジェンさん、スタジオにお越しいただきます。Hello. Hello everyone. Good evening. Nice to meet you online. はい。皆さん、こんにちは。こんばんは。オンラインで、お会いできて嬉しいです。I'm Yenchen LEE, from Taiwan. 台湾出身のイェンチェン・リーです。I currently work as a program officer at Double Think Lab. 現在、プログラムオフィサー、台湾民主実験室という NGO のプログラムオフィサーとして働いています。And I'm also the participant of 2017 the Peaceful SGU program. そして2017年、開催された、ピースボートの地球大学特別プログラムにも参加しました。So I'll start with my presentation today, starting from the introduction of a little bit of my background. まずはですね、今日のプレゼンテーションは私の自己紹介、私のバックグラウンドについてお話しします。Then I'll share some of the experience and observation I have during my participation in the 2017 SGU program. そして2017年の SGU、プログラムでの、経験、私が見たことについてお話しします。And next, I'll highlight some of my work and volunteer experiences throughout my journey of working in civil societies. そしてこれまで私が市民社会で、活動してきたボランティアとして、そして、職務として活動してきたことについてお話します。And last but not least, I'll also share some of the lessons learned for everyone as takeaways. そして、私がこの旅の中で学んだこと、そして皆さんと、何ができるかについてもお話したいと思います。And then next, this is the map of my work trip. So it might be very different from other people, like when you're going for travel for leisure purpose. これですが、私が仕事の中で旅した場所の地図です。他の人々がレジャーで、観光で行ったところとは違うと思いますが。So in addition to conducting field trip to visit the project site and also as well as attend some of the international meetings, so this is the work, the travel scope of my work when I'm working for several NGOs. はい、このように、国際的な会議にも参加しましたし、こちらの地図に示した国々で、NGO 活動をしてきました。So the blue parts are the different countries you have been in with work. Yes, mainly in Asian regions and as well some countries in Africa, and of course, people go to the United States for meetings. Right. こちらの青で示したところの国々ですよね。はい、そうです。主にはアジア、そしてアフリカ、アメリカにも、会議で参加しました。Wow, many different places. いろいろな場所。And the next one.
So my background, a little bit of my background. I have a background in sociology. 私のバックグラウンドについてですが、社会学について学びました。And later I pursued my master degree in NGOs and developments in UK. そしてその後イギリスで、非営利団体、そして開発学の修士号を取りました。I work for several organizations, including government agency, research institutes, and some NGOs in Taiwan. そしてその後、政府機関や研究機関、台湾の複数の NGO でも、仕事をしました。And in addition to the topics listed here, I'm also working on various issues. こちらに書いてある問題以外にも、様々な社会問題に取り組んできました。Including poverty reduction, gender equality, education, and youth empowerment. 貧困撲滅、ジェンダー平等、人権、民主主義などなどです。And my work mainly focus on policy advocacy, capacity building, alliance building, network strengthening, and project management. 私の、今力を入れているものは、政策提言の活動、人材育成、同盟関係の構築、ネットワーク強化、プロジェクトマネジメントなどです。So as you can later see, we will hear about some of these organizations and networks in a bit more detail, right? Yes, I will introduce a little bit, highlight some of my work experience. これらの活動の詳細は後で今日お話しいただけるんですね。はい、その通りです。And as you can see, I've never worked for the private sector. I think I'm not good at making money. はい、皆さん見ていただけるように、プライベートセクターでは働いたことがないんです。So I'll stick to this career path probably until retirement. この NGO のキャリアに引退するまでずっといることになると思います。Okay, so before I share some of my experience in Peace Bowl, next slide. I think I'll again highlight the importance of sustainable development goals. まずお話を始める前に、この SDGs について、お話したいと思います。I think as a global citizen now, this is the cross-cutting issues or topic that everyone is talking about. 地球市民としてこの SDGs は、私たちみんなが、共通して話していることだと思います。So I think this is something that we all want to achieve by the 2030, those 17 goals. この17のゴールが私たち全員が2030年までに達成したいものだと思います。So I think this is also related to the topic that for Peace Bowl's Global Universities SGU program. これがピースボートの SGU のプログラムで扱ったトピックにも関係しています。Then let's take a look at what I have been doing with this Peace Bowl SGU program. では私がこの SGU プログラムを通して、やってきたことについてお話しします。So we were part of the 95th global voyage of the Peace Bowl journey. 私たちは95回のピースボートクルーズに参加しました。So the theme of that year is building peaceful and inclusive society in Asia Pacific. その時のテーマですが、平和で包摂的な社会を、アジアに作るというものでした。So we have 36 participants from 11 countries across Asia. その当時、アジア圏の11カ国から36人の参加者がいました。So including me, there are total 2 participants from Taiwan with the support from Long In Thai Cultural Foundation. その時に、私を含め台湾から、2名参加、しました。その時は、両台財団という財団から、台湾の財団から奨学金を受けて、参加しました。So I think the participants' age is between 18 and 35. その当時参加者の年齢は18歳から35歳まででした。I happen to be the most senior participant with our group.
ですので、私はそのグループの中で最年長の参加者でした。So you probably can guess my age now, right? 私の年齢が It's バレ never て it's never a secret. But anyway, so we also have some faculty member traveling with us. We have 1 director, 3 navigators, and 2 coordinators. そして、プログラムの指導メンバーでは、ディレクターが1人、3名のナビゲーター、そして2名のコーディネーターが、一緒についてきてくれます。Then let's see the map of our route of the program that year. So, そ sorry. の当時の、ルートですが、こちらです。So we sail from Japan, Tokyo, all the way to Yangon, Myanmar, with 2 stops in Xiamen, China, and Singapore. 日本の東京を出発しまして、最後にはヤンゴンに行くんですが、その間、アモイとシンガポールにも寄りました。So in each of the city, we explore certain the critical issues that the most related to the place. それぞれの寄港地で、現地実習がありました。その地域の、最も重要な問題について学びました。For example, in Tokyo, we explore the issues of urban poverty and homeless people. 例えばですね、東京では、都市の貧困とホームレスの人々について学びました。And the mangrove conservation and the community development in Xiamen. そして、中国のアモイではマングローブの植林について、マングローブの保全について学びました。And in Singapore, we talk about the rise of migrant workers and explore the multi-ethnic and multicultural societies. そして、シンガポールでは移民労働者の権利について学びましたし、この多民族社会について学びました。And the last stop is in Myanmar. Of course, the peace and democracy and human rights issue remain critical to Myanmar even nowadays. そしてミャンマーでは、平和、人権、民主化など、現在でも、重要とされている問題について、学びました。I think So this is interestingly, yeah. before this program, you had done a lot of work in civil society as well, and so it must have been, an interesting thing for you to see or to explore civil society in a new way. It's true. この地球大学に参加する前も、この市民社会においていろいろな活動をされてきたと思うんですけども、その経験を持ってさらに、このような、問題について学ぶのは面白かったんじゃないですか？その通りです。So I think even if you look at it's 5 years from now, you can still see how the things are changing or not changing after we visit those places. はい。もう5年も経ちましたが、それぞれの場所で変わったこともあれば変わってなかったりすることもあって、それを見るのは、興味深いです。And then next, I'll share my observations with my journey with so many young people in the program. 私の今回、その当時のプログラムですが、若者がたくさん参加していました。So I'll start with the diverse topics and format. まず、様々なトピックとフォーマットについてお話したいと思いますが、So with the program, we cover a wide range of topics, including development, environment, and social inclusion. 今回のプログラムでは様々なトピックがカバーされました。開発、社会的な包括などです。And the format took many forms. For example, we have seminars and lectures, of course, and students' presentation. We have role play. We have discussion and debate and action plans. そしてそのフォーマットですが、レクチャーやセミナーはもちろんなんですが、生徒によるプレゼンや、ロールプレイ、行動計画や、ディスカッション、ディベートなどもしました。So it's like combine many, both interactive and informative sessions. So it's like a community college in the ocean. 洋上のコミュニティカレッジのようでした。参加型のものもあれば、情報を得られるようなものもありました。And the next one, I want to talk about the meaning of exposures. そして、エクスポージャー、触れることについてお話したいと思います。
I mean, the field visit took place when we got the boat. We get to have a chance to interact with the local people and the local NGO workers. 寄港地では、現地の人々、そして現地の NGO 職員の人々と、交流する機会がありました。So through the mutual exchange and experiential learning, we are able to see the invisible when we might not notice during our own travel. そのような経験的な学習や、彼らとの、交流を通して、それまで見ることができなかったものについて学ぶことができました。And moreover, as I mentioned earlier, we are part of the global voyage. そして、この地球一周のクルーズの一環に携わったということもあります。So we are also sharing the life with another 1,300 passengers on the boat. ですので、この洋上では他の1300名の参加者と一緒に、空間をシェアしたということもあります。So there are also many cultural activities and interactive events going on there. ですので、洋上では、他の文化アクティビティや、イベントなど、交流イベントなどもありました。And also the next one is how I reflect on my self-positioning. 次ですが、どのように自分のその当時の位置について内省しているかなんですが。So I mean, with the program, I haven't spent such a long time with so many young people. はい。長い間、こんなにたくさんの若い人たちと一緒に何かをするということがなかったんですが。But this trip really gave me opportunities to also reflect on my own work on youth empowerment. ですので、この、機会を通しまして、自分自身について内省したり、自分がやってきた活動について、振り返るという機会が与えられました。So even though we joined the program as participant, but during the course, in addition to being a learner, we can also be a facilitator. You can also be a leader of the action group, and we can also be just a passenger in on the boat. この経験を通して、もちろん私は一参加者なんですが、それだけでなくて、リーダーという役割もあったり、ファシリテーターになったり、何か変化を起こすリーダーになったり、というようないろいろな役割がありました。So I mean, there are many different roles you can play even when you join a program initially as just a participant. たくさんの、役割がこの船内にはありました。もともとは私は参加者としてだったんですが。So I think the next one is more like philosophical. 次の、ポイントは、もっと哲学的な話になるかもしれませんが。So let me really reconsider the relationship between Taiwan and the countries in Asia and with the entire world. はい。私の国台湾とアジア、そして台湾と世界の、関係について、見る機会がありました。I think a lot of times we rather look up to the Western countries and forgot that our neighboring countries in Asia also share many common challenges but also opportunities. 大抵は、西洋の国々の方に目を向けがちなんです。でも自分の近くの国々のアジアに目を向けると、同じような問題を抱えていたり、同じような、良い点があったりということに気づきました。So I mean, learning more about our neighboring countries and understand where I stand and where Taiwan stands in the region is critical to break the stereotype and discrimination. ですので、もっと、自分の近くの、国々を見て、自分がどの位置にいるのか、台湾がどのような位置にいるのかということを見ることで、自分の中のステレオタイプですとか、偏見を壊すことができるのだなということを学びました。So I don't want to be too serious. I mean, having fun is still very important when participating in those international exchange programs. 真面目になりすぎるだけではなくて、単純に楽しむということもやりました。So making new friends and I mean immerse yourself
in the program and try to learn as much as possible. It's at least it's something for me whenever I go to join any meetings or any field trips. 新しい友達を作ったり、ただその中に、自分が溶け込むということ、プログラムを通して溶け込むということ、これも、ミーティングなどを通して私が得た経験です。So I really Go for it. just encourage everyone to join if you are in the future, if you are interested in the program. もし興味がありましたら、将来このプログラムに参加することをお勧めします。Great, thank you. But I think it's interesting knowing now we saw the map of all the different places you have worked, and we will hear more about that experience after this. But I imagine that these things, reflecting on where you stand in the world, where Taiwan stands in the world, this is something that you encounter often, or it's something that, it's a reflection that maybe happens often when you work overseas. この SGU に参加する前、いろいろな場所で働いていましたよね。地図で示されたように。でもその後に、また自分の居場所、台湾の位置について、内省するということは、素晴らしい機会だったと思います。I think it's true. Cultural shock takes place, all the time, right? そうですよね。カルチャーショックっていうのはいつでも起こりますもんね。Then next, I'll move to my more professional, my work experience. 次に、より私のキャリアについて、経験についてお話したいと思います。The first organization I would like to highlight is the Zhishan Foundation Taiwan. 一つ目、お話したい団体は自然という財団です。Where I worked for 6-something years here with this organization. 6年間ほど、この財団で仕事をしました。I work mainly as a research and development specialist, mainly focus on project management, monitoring, evaluation, our service programs, also conduct some field trip to our project sites, and network with other NGOs and stakeholders. 私は主に、研究と開発のスペシャリスト、の役割をしていました。主にプロジェクトのマネジメントですとか、サービスプログラムの監視や評価をやっていました。あとは、フィールドトリップを、行ったりですとか、他の、利害関係者とのネットワーク作りなどに携わりました。So our project sites are mainly in Myanmar, Vietnam, China, Myanmar, and of course Taiwan. 私たちの、一緒に活動した国ですが、ベトナム、ミャンマー、中国、台湾などです。So I think you have colleagues who are not from your same country because we have colleagues in China and Vietnam. 一緒に働いていた同僚ですが、もちろん同じ国の人たちだけではなく中国や、ベトナムなど他の国の、職員と一緒に働きました。So the cross-cultural and intercultural communications become very important in this, setting. そういった環境では異文化コミュニケーションがとても大事でした。And I traveled, I think my favorite part of this job is I get to travel to Myanmar several times. この仕事の楽しかったことは、ミャンマーに何度か、訪れることができたことです。So I remember at one time I told our partners in Myanmar, I told them with the program of SGU, and I arrived in Myanmar literally by boat. They were all surprised. They didn't realize that you can actually go into Myanmar with the ship. ミャンマーのパートナーに、私が、SGU を通して、ボートで、船で、そこに行った経験などを話したら、彼らは、驚いていました。船でこんなところに来れるなんてということで。Yeah, I'll share the story later. もっとお話は後でさせていただきます。I think the most memorable of my work is the next one, where I work for the Biogas Foundation for
a year or so, and I was sent to Malawi to become a community development program manager. もう一つ私にとって思い出深い経験が、ビョルゴース財団で働いたことです。1年間、アフリカのマラウイで、コミュニティ開発プロジェクトのマネージャーをしていました。So I was also mainly responsible for supervising the development projects there and also monitoring the progress. And a lot of times I work with my project team to implement the project together. その財団が行っていた、開発プロジェクトを監督したり、プロジェクトの進捗を監督したり、そのチームと一緒に、発展を促進する活動をしていました。So with this work experience, I did get some hands-on, right? Really practical experience. You really go see from the beginning this project design and then implementation and monitor evaluation, collect feedback, and then it's like a project cycle. この経験は本当に実践的なものでした。最初からプログラムを立ち上げて、それを、実践し、そしてフィードバックをもらい、というようなプロセスをすべて、経ていたからです。Great. And then after a year in Malawi, I came back before the pandemic. その後、1年後、パンデミックの、が起こったせいでマラウイには、戻れなかったんですが、So it seems around that time it's not possible to go back. So I decided to also a little bit change of my career path. そのマラウイに戻れなかったことで、自分のキャリアを、変更するきっかけになりました。So later I worked for the NGO platform in Taiwan named Taiwan Alliance in International Development, shortened as Taiwan Aid. 台湾の NGO プラットフォーム、台湾エイドという、団体で仕事をすることになりました。So this NGO platform comprising nearly 30 member organizations, mainly in Taiwan. この NGO プラットフォームですが、30の異なる NGO から、なるものです。主には台湾の NGO です。So there's a similar organization in Japan named JANIC. 同じような、NGO、ネットワーク型 NGO は日本にもあって、ジャニックと呼ばれるんですが、and in Taiwan, I work as a senior coordinator, and my work is mainly involving like conduct research and doing policy advocacy, awareness raising, and capacity building, and also regional global networking for NGO practitioners and young people in Taiwan. 私のここでの、仕事は、先輩のコーディネーターとして、アドボカシーの構築、人材育成ですとか、アウェアネスレイジングですね、人々の興味をそそることですとか、そのようなことです。So just to clarify, it's a Taiwanese network, but is most of your work also conducted in Taiwan, or do you have projects in other parts of the world as well? No, for the NGO, sorry. こちら台湾のネットワークだったと思うんですが、仕事は主に台湾でされてたんですか？それとも海外の、でお仕事される機会になったんですか？ I think for the NGO platform like Taiwan Aid, our service are mainly provided to our member organizations or the general public or the NGO workers in Taiwan. But we also have a network outside Taiwan, so we would join meetings or we carry out capacity building training together with networks or NGOs outside Taiwan. この NGO プラットフォーム台湾エイドですが、主に、台湾の NGO 職員ですとか NGO によって、活動があったのですが、その台湾の外でも、ミーティングですとか、人材育成のトレーニングなどを、一緒に行うことがありました。Great. Thank you. And my former two employers I just mentioned,
Zhishan Foundation and Biogas Foundation, they both are the members of Taiwan Aid. 以前、一緒に仕事をしていた2つの、財団ですが、そこのメンバーの人たちもみんなこの台湾エンドの、職員でした。Yes. So, but now I move to my current job. ですが、現在ですね、今の、また新しい仕事に就いています。So I think witness what is happening in Myanmar and Ukraine. I realize peace and democracy are the foundations of the development work that all the service programs are provided. 現在の、ミャンマーや、ウクライナの状況を見てまして、平和構築ですとか、民主主義の構築、そのようなサービス提供というのが本当に大事だなというふうに思いました。So I decided to shift my focus to democracy promotion and peace building work. ですので、それを通して私は、自分の、焦点を、民主化の構築、平和構築の方にシフトしました。I think this is the greatest motivation for me to pull me out of the development sector and to join the democracy sector. 素晴らしい、モチベーション、きっかけになりました。私が開発の分野から、この民主主義の分野に、引っ張り上げられました。So I joined Double Think Lab this June, just 2 months ago. ちょうど2ヶ月前、この台湾民主実験室、に加わりました。I think I'm still new to the field and still learning and trying to deepen my knowledge. まだこの分野には、新しいですので、まだ自分の知識などを深めているところなんですが、But the experience and the skills I acquired from my previous work is able to equip me with the skills required for this position. ですが、以前の経験や、スキルを通して、今の仕事に、必要な、ものは持っていると思います。So for me now, my job is mainly about grant management and donor management and proposal and report writing and project management as well, and also provide project and administrative support. 現在の私の仕事ですが、助成金の申請やの管理、ドナーの管理、提案書や報告書を書いたり、プロジェクトマネジメント、プロジェクトの、サポートの管理などです。So and maybe maybe you're going to explain, because I think Double Think Lab is unique in the way that the organization works with democracy and so on. この台湾民主実験室ですが、あなたにとってユニークなポイントは、この民主主義に働きかけていることですよね。I mean, indeed, because our work mainly focus on researching and analyzing influence operation and disinformation propaganda campaigns and their impact. その通りです。私たちの仕事というのは主にリサーチをして分析をすること、そして偽情報ですとか、それがどのようにプロパガンダ利用されているかというような研究ですから。So I mean, disinformation or propaganda remain are tools for the authoritarian regimes to use to attack democracy or democratic countries. この偽情報ですとか、プロパガンダというのは、権力者たちが民主主義を攻撃するのに利用するものですから。And I think in recent years, the whole concept of fake news has become a very, very hot topic, right? フェイクニュースはとてもホットなトピックなんじゃないでしょうか。So I think, as you can see, I think it also affect many countries, especially in terms of elections, their stability in the countries, and also become social polarization. その通りです。選挙ですとか、その国の安定性など、そのようなものに影響を及ぼしているものです。When we talk about, this series, we're looking at, how to raise global citizens and so on. Media literacy
and so on, understanding what is real, what is not. These skills have become, extremely important. このシリーズ、グローバル市民、地球市民を育てるというテーマですから、どのようにメディアリテラシーを持つのか、何が正しく何がそうでないのかという見分ける、力というのは大事だと思います。Yeah, I totally agree. I think media literacy is also a critical quality that global citizen will have to equip in these modern times. 思います。この、現代において、地球市民になるには、このメディアリテラシーというのはとても重要な、クオリティだと思います。Okay, now it's time to look at some photos, so to refresh my memories of my work. 私のこの仕事の記憶を、新しくするため、ぜひ写真を見ましょう。So I really, as I mentioned earlier, I really like Myanmar. I think it's the people there are very friendly compared with what you see on the news. But when you go to travel to Myanmar and you talk to the community member, you can feel their kindness, you can feel their friendliness and their pure heart, from them. 皆さんニュースで見るものとは違って、ミャンマーに実際に行きますと、そこの現地の人々は、とても優しくてフレンドリーで、ピュアな心を持っています。So with our project in Myanmar, they always require the community's contribution. So for example, we will not provide 100% of funds to either build early childhood care centers for them. The community have to contribute at least, some percentage. And then you can see people in Myanmar, they are still very willing to give. They are willing to contribute in this regard. 私たちがプロジェクトでそこを訪れるとき、現地の、コミュニティが、私たちのプロジェクトに貢献しなきゃいけないんです。それにもかかわらず、それに加えて、さらに、彼らは私たちをとてもおもてなししてくれるんです。I think because they think it's important for the community to have a center to take care of the preschool children. So that, and they also see the benefits and they also take the ownership and the leadership in communicating with us. そうしてくださるのも、きっと彼らはこの私たちのプログラム重要性を分かっていますし、このような小学校があることを重要だと思っていますし、そして自分たちが、そのオーナーシップを持つ、それを、やる本人になるということ、それを大事にしているからです。I think that's a very important point when also we talk about, the role of civil society. We should remember that it's not just NGOs and big organizations, but it's people, right? So that's a beautiful example of that. Yeah. 素晴らしい、例だと思います。市民社会の役割について話すとき、いつも NGO ですとか大きな団体が役割を担うと思いがちですが、そうではなくって、こういう実際人々が、役割を持つというのも、理想だと思いますか？ Exactly. I think the ownership should also lays in the community, not the donors, not the NGOs, but the community is at the core of the project. その通りだと思います。ドナーや NGO だけでなくって、そのコミュニティがオーナーシップを持つというのが、この根幹だと思います。And next, I'll share some of interesting work I have been doing in Malawi. 私がマラウイでやっていた、面白い活動についてお話しします。So I'll share basically two stories in Malawi. マラウイで起こった2つ面白い話をしたいと思います。So when I first got there, and you as an ambitious, NGO worker from Taiwan. 最初にそこに着いたとき、人々は、台湾からの NGO 職員だということで、みんな、そういった眼差しを向けてくれましたが、And so we want to organize a training for the community members, menstrual hygiene management.
そこで、環境について、清潔な生き方、生活面での、清潔さについてのトレーニングをしたいと思っていたんですが、So, I mean, in Taiwan, it's quite common that you design a training starting from 9 o'clock and all the way to 5 p.m. そこではトレーニングが、例えば9時に始まり、そして1日中5時まであるというのが、理想なんですが、設定するんですが。So we also designed such a 4-day program for the women's in the community. 同じように私たちも、そのコミュニティの女性に向けて4日間のプログラムを設定しました。So the driver is supposed to pick me up around 8 something-ish after he pick up all my other colleagues. ドライバーは8時に私を迎えに来て、他の職員はまたその後にという予定でした。So the driver didn't show up until around 9 o'clock. ドライバーは9時になってやっと現れました。So when we got there, it's almost 9:30. そこに着いた時にはすでに9時半になっていました。And surprisingly, there was no one there. 驚いたことに誰もそこにはいませんでした。And I was so nervous. And so I talked to my colleagues and where's everybody? And are we not supposed to? We're already running late. And where is everyone? 私はとてもナーバスになり、みんなどこにいるんですかというふうに聞きました。And then my colleague would just tell me, or maybe they are still working in the farms or they are still running their errands or some other people have other responsibility to fulfill. They will come soon. そして、彼が答えたのは、きっとみんなまだ、農場にいるか、他の用事をしているか、きっとまたそのうち来るよという答えでした。So the training didn't started around 12 o'clock. 結局トレーニングが始まったのは12時でした。So my colleague just told me, Yenchen, it's Africa. 同僚は、イエンチェン、ここはアフリカだからと言いました。So, and then, it means we have very different perspective on punctuality. 時間の感覚についてとても違う価値観を持っていました。And the second story I would like to share very quick, it's about when I was in Africa, whenever I Malawi, I traveled to community or schools, there are many kids yelling at me as Musungu Asongu. 私がその現地にいたときに、学校などに行ったときに、たくさんの子供が、このような現地語で話しかけていました。And I asked my colleague, what did Asongu mean? And they told me it means white people. そのソングという現地語はどういう意味ですかって聞いたら、それは白人という意味だよと教えてくれました。But I was like, I'm not white. I'm not white people. I'm like an Asian, even though we don't identify ourselves as white people. 私は白人じゃない。私はアジア人で自分のことを白人だと思ってないと言ったんですが。But my colleague told me, compared with Africans, you're white. So they just think you're white people. アフリカ人と比べたらあなたは白いから白人なんだよと言ってくれました。So I think these two stories taught me a lesson that a lot of times you don't see things in only one way. この2つの話から見えるのは、私たちはあることを一つの方向から見ることはできないということです。And also you don't take things for granted. You think your definition of white people might be different from the definition of white people for Africans. そして何でも当たり前だと思ってはいけないということです。自分にとっての白人の定義は他の人にとってそうでないかもしれません。So I'll share the lesson learned more systematically later on. 後でもう少し統計的に私が学んだことについてお話します。And so although conducting field trip was fun, but a lot of times working in civil society remains involving many meetings and many paperwork. フィールドトリップは楽しいんですが、それはたくさんの会議やたくさんの、ペーパーワークがあるんです。So let's talk about what I usually do afterward.
では、私が、だいたい仕事後にやることについてお話したいと思います。Sorry, sometimes my life is quite boring because I still actively take part in the social movements after work. 私なんてつまらないと思うかもしれませんが、実は仕事後も、積極的に他の社会運動に関わりました。I just want to say, I don't think it's boring. I think it's very impressive. つまらないというのが印象的です。Thank you. And those are the topics, the movements I joined the most. これらが私が最も積極的に参加した運動です。So I think with the longest history, it's the anti-nuclear movement. 最も長く携わったのが脱原発運動です。So next slide. Starting from 2013, I become more aware of these anti-nuclear issues in Taiwan. So I became a really active supporter of the causes, and I also volunteer in the movements. 2013年から、参加したこの脱原発運動ですが、徐々にこの脱原発運動について知るようになって、どんどん、積極的に参加するようになっていきました。So next slide. So as you can see, there are many people, around more than 200,000 people joined the rally that year. この年ですが、20万人以上の人がこの、脱原発集会に参加しました。And next slide. So for my volunteer in the movement, so we also assist to organize many activities in addition to the protest or demonstration. この、ボランティア活動なんですけども、この集会以外にも、様々な形で、活動しました。So other social communication work involving we organize music concerts or we have a CD recording. 私たちのこのコミュニティ活動というのは、コンサートを主催したり、CD を出版したりというようなものです。So we also volunteer in the film festival to assist the organization and dissemination of the information. 私たちのボランティア活動の中では、映画祭をサポートしたりというのもありました。Next slide. There are many innovative actions along the way throughout this movement. この時の運動ですが、いろいろな革新的なアクションを取りました。So next slide. So with my years of volunteering and joining the anti-nuclear movement and participating in the Peaceful SGU program, so I think that brought me to Fukushima in 2018 with the invitation. Well, I was invited by Peaceful to attend the strategy meeting and consultation of the booklet, 10 Lessons from Fukushima. この脱原発運動での経験、そして SGU プログラムに参加した経験を通して、その後、ピースボートに招待されて、福島を訪れる機会がありました。そこでは、福島の10の教訓、原発災害から人々を守るためにという、ブックレットを作成するための、話し合いに招待されました。I think with the experience you accumulated before, it will give you some opportunity to expand or to able to share or to able to deepen the network in the future. この私のいろいろな経験が積み重なって、このような、経験を共有して、そしてネットワークを深めるという機会にたどり着きました。And I think this come to my last part of my sharing today. I think I identify the 5 core elements after years of working for civil society sector and taking part in social movements. これまで何年もの間市民社会運動をしてきた結果ですね、このような重要な根幹となる要素にたどり着きました。I highlight the empathy, diversity, critical thinking, reflection, and partnership. それがこの共感、多様性、クリティカルシンキング、そしてリフレクション、内省です。And I think empathy
it's not sympathy, so it's the ability to put yourself in someone else's shoes. この共感は同情ではありません。自分を他の人の身に置くという、スキルです。能力です。And for diversity, I think it's important to celebrate the differences while finding the commonalities. 多様性ですが、人々のそれぞれの違いを、認める、お祝いしてあげる、そして、共通の部分も見つけるというものです。And I think reflection is also significant in terms of to raise your self-awareness. そしてこの内省も重要だと思います。自分について知ることが重要なんです。And for critical thinking, it means we don't take things for granted and you maintain curious about things you are used to and try to dig into the root and structural causes of certain issues. クリティカルシンキングですが、今あるものを当たり前だと思わないこと、そしてその問題の、それについて、興味を持って問題の根本的な原因を突き止めるという能力です。And the last one is partnership. We all know that collaboration, coordination, cooperation in cross-sectoral, multi-stakeholder and cross-cultural contexts are critical. パートナーシップですが、共同、して、活動すること、協力すること、それを分野を超えて、様々な利害関係者と、そして異文化の環境で、するという能力です。It's not possible to do everything by yourself. With partnership, we can bring people with different expertise, different skills, different backgrounds together. これをすべて一人でやるというのは難しいと思います。異なる専門分野の人たち、異なる能力のある人たちが集まってやるべきことです。Definitely. Yeah. So my last slide, I'll start. A lot of times people ask, how can you start as a global citizen? What can I do? Where can I start? よく聞かれるんですが、地球市民としてどこから始めるか、何から始めたらいいかと言われるんですか？ I really like a saying is nothing is too small to know and nothing is too big to attempt. 私が好きな言葉ですが、知るのに小さすぎるものはなく、試みるのに大きすぎるものはないという言葉があります。Even from yourself, as you raise your self-awareness, まずあなた自身から自分のことを知るということ、気づくということ、そこから始められます。Or you find there's something you're interested in your community or neighborhood. そこ自分のコミュニティや自分の、地域について、興味があるものがあるかもしれません。Or you find at the city level, provincial level, or prefectural level, there is something that you are also very keen to make a change. もしくは、自分の、町のレベル、県のレベル、より大きなレベルで何か、変えたいと思うことがあるかもしれません。And also a lot of times you pay more attention to the national issues or the one that, for example, things happening in Asia region or different region of the world. もしくは、自分の国が抱えている問題、アジアが抱えている問題、もしくはより大きな、グローバルレベルで抱えている問題に、興味があるかもしれません。Or if you are very ambitious, you can pay attention to the global issues almost every day, or you can try to find different information about what is happening around the world. もしくは、より、興味がありましたら、毎日、地球で起こっている問題について、見てみるということもできるかもしれません。And as you said, maybe there are some causes you cannot achieve alone, but as you mentioned in your previous slide, partnership is always a possibility. So yeah, find someone to collaborate with and maybe aim big. それに、もしかしたら一人ではできないこともあるかもしれません。でも先ほどあなたがおっしゃったように、パートナーシップがあれば、誰か一緒に取り組む人を見つければ可能かもしれませんね。
It's true. And I think there are many things you can do, starting from small, like you just being informed or sharing some of the information. 他にも具体的にあなたができることがたくさんあります。情報を得ることですとか、そして情報を共有することですとか、Or you can be a supporter financially and physically. もしくは支援者になることもできます。経済的な支援、もしくは物理的な支援。Or you can attend some trainings or some exchange programs like SGU. もしくは研修プログラム、育成プログラムに参加したり、交流プログラムに参加したりとか、SGU のような。And I'm not sure how many of you want to work for NGOs or even establish your own NGOs because compared with working for private sectors, the pay might not be as good as, working for private sector, but I believe the reward or of course, frustration as well, you will get when you join this sector. 皆さんのうち何人が NGO で働きたいか、もしくは NGO を立ち上げたいかと思っているかわかりませんが、もちろん、プライベートセクターと比べると、給料は良くないかもしれません。でも、そこには、やりがいなどがあったりしますし。So I'll end my presentation today with the last slide. Thanks everyone for your listening. And I will end with a quote that I really like. It's the people united will never be defeated. 皆さん今日はありがとうございました。最後ですが、私がとても好きな、言葉について、共有したいと思います。団結した国民は決して負けないというものです。So once again, find your partner, learn together, work together, and make a change together. もう一度、申し上げます、パートナーを見つけてください。そして共に学び、共に活動し、共に、変化を起こしてください。Yenchen, thank you so much. This was really, what a rich presentation today. Thank you. エンジェンさん、ありがとうございました。今日はなんて豊かな、内容の濃いプレゼンテーションだったんでしょう。I think we learned a lot about, I think you gave some great examples of how there are always multiple perspectives. いつもそこにはたくさんの、見方があるというのは素晴らしい学びだと思います。I think it's hard. Sorry, go ahead. It's hard to sometimes your ideas are challenged by others or your perspective are challenged by others. But I think that's what we motivated us, right? You don't stay in the comfort zone. We have to communicate with people with probably complete different perspective or complete different opinions with us. And then that's how you can see we can further our narrative or further our understanding of the certain issue. 難しいことだと思うんです。他の人に自分の考えなど、について、チャレンジされたりすることがあると思うんです。ですが、それが私たちをさらに、高みに上げてくれると思います。モチベーションが上がります。その他の人々からの、違うバックグラウンドを持つ人々の、意見を聞いて、さらに私たちの、理解が深まるし、自分の意見の理解も深まると思うんです。Definitely. We are almost at the end of the event today, but I have one final question I would like to ask you. You touched upon it a little bit here towards the end. You said, maybe the pay isn't great if you have a career within civil society. It's challenging to work with all these different stakeholders and so on. So why? What is it about civil society that has made you stay and do so many different things, even in your free time? Sorry. 最後にお聞きしたいことなんですが、先ほどこの市民社会で働くことは確かにサラリーも、低かったり、様々な利害関係者と仕事をするというチャレンジがあったりするというふうにおっしゃいました。それでも、なぜ、この市民社会で運動を続けてるんですか？しかも自分の、仕事後でさえ。I think that's the question that I always ask myself. My answer is, I think it's the people I met. I think I met
fabulous people in SGU program. I met fabulous people even in the community who might not be see them again. But I think it's the people that keep me still alive working in civil society. その質問を、いつも私が自分自身に問いかけるものなんですが、答えは人々だと思います。私がそのコミュニティで出会ってきた素晴らしい人々、今後一生出会うか出会わないかわかりませんが、こういった人々が私がこの市民社会で生き続ける理由です。Great. Well, working for an NGO myself, I can second that answer. 私も NGO で働いてますが、その意見に賛成です。Great. I just want to say thank you so much today to Yenchen LEE, but also to Keiko for being there with excellent language support. Thank you so much. And of course, to everyone watching. Thank you, everyone. 今日はYenchen LEEさんにありがとうと言いたいです。そして、Keikoランゲリサポートありがとうございました。皆さんもありがとうございました。The next event in our Raising Global Citizen series, we will be joined by Jake Lassie from Timor-Leste or East Timor. 次回の育て地球市民ですが、東ティモールから、ジェイク・ラシーに参加していただきます。This event is on September 17th, and we're going to talk about the work that Jake does to deal with climate change and unsustainable practices in Timor-Leste. このイベントは9月17日です。ジェイクが、彼がやっている活動、気候変動に対する活動、地球環境の維持について、話していただきます。So please join us for the next event in this series, and thank you everyone for joining today. ぜひ次回のイベントシリーズにもご参加ください。そして今日はご参加いただきありがとうございました。Yenchen Keiko. Thank you. Have a good night. You too. 皆さん、